situation 3. The I bar AC shown has an outside dimension of 60 mm and 75 mm and the uniform thickness of 5 mm. We have the Young's modulus of elasticity 200 gigapascal of this I bar AC. So uh, um, as we all know this is a steel no pag 200,000 gigapascal yung ating E. Okay so <coughs> let me Um, specify this drawing muna. So, if we have this thickness here, that one, this should be 60 minus dalawang thickness. Okay? We have a uniform thickness. So, this should be 5mm and dito rin 5mm. That means that one or the inner dimension is 60 minus dalawang 5 or that is 50. And that is similar dito sa uh, vertical direction. Okay? That should be 75 minus 10 Or that is 65. Okay, so magagamit natin to. Okay, for um, problem one, calculate the tensile stress of the I bar. Tensile stress. That means we need first to calculate the force or the internal force and member AC. Okay, that means we need to calculate first the force and member AC. So, by drawing the free body diagram, it should be like this. Okay, this should be a tensile. Uh, For uh, this should induce a tensile force, as you can imagine, if this force will be acting dito. And the free body diagram at point B, of course, that is a pin support, so we should have the vertical and the horizontal component of the reactions. Okay, so how to calculate the force in member AC? Okay, so actually we can just do the method of joints dito. Okay. this is just the same as it because this member is a two force member and ito rin that is a two force member okay or we can just take moment about b the same pa rin but actually makakancel out lang yung moment arm natin pag pag mag moment tayo about b so the best option here is to do summation of forces at joint um, a tayo okay summation of forces at joint i i mean summation of forces vertical at joint a should be zero okay claro mag summation of forces vertical ako dito so the vertical forces that will be involved here should be this one the vertical component of ac and this 12 kilonewtons lang okay claro ba so magiging ganito yan parang nag method of joints talaga tayo dito okay now as you remember this strut should be a two-force member that means yung forces natin dito should be axial okay We, it will induce an axial force so yung vertical component at uh, joint B is zero yan okay you can um, uh, prove that okay by do doing equilibrium equations but klarong klaro if this is a two force member, that means this force Bx should be equals and collinear sa ating force in the strut. Okay? Well, anyways, hindi pa natin to magagamit. Dito muna tayo. Summation of forces vertical, uh, we will analyze at joint A. Okay, so ano yung forces involved? So, we have this one. Um, let me call this, this is the I-bar, no? So, let me call this tension na lang. Or here, I call this FAC. Okay, that will be the upward upward force F AC. Okay, then multiplied by the vertical component that should be the sine of um, theta. No. Let me just uh, define theta na lang muna ha para hindi paulit-ulit yung sulat ko. Our theta here is 30 degrees. Okay, that one. Then again, I will do F AC sine of theta. Okay? Then, minus 12 kilonewtons. Okay? Equate ko siya by zero. Now, I will just um, transpose yung 12, then divide by sine theta. Okay? Basic algebra. So, that will be 12 kilonewtons uh, divided by sine of theta. Okay, so ito yung hinahanap sa part 1. So, FAC is just equals to 24 kilonewtons. I know. Um, stress pala yung hinahanap dito, no? So, we should divide it by this, by the area. Okay? So, that is the force in that member. Now, we should calculate this area dito. Take note, this is a hollow um cross section that means we should only consider this shaded area dita okay so the stress in member AC let me call that as um sigma of the AC that one okay that should be the force 24 but gagawin ko siyang um newtons okay 24 newtons divided by ano yung area natin dito Okay, so our area should be the area of this rectangle, the outside rectangle, minus the area of the inside rectangle. Okay, yan yung matitirang area shaded natin. Okay, so that will be area of the outside rectangle, 60 times 75, then minus the inside rectangle, that should be 50 times 65. Right? Is it correct? Okay. Then, our sigma AC is equals to 19.2 and that is MPA. That is for our part one Okay, klaro? Okay, klaro man siguro. For number 2, compute the change in length of the I-bar. So, ano yung change in length? That is just the elongation. Since we have this force here, the force in the I bar, then we can calculate its elongation. But we need to consider the length, dito. The elongation is PL over I. So we need to have the length of this I bar. So by just considering this right triangle here, we can calculate that I bar. We have this length here, and we have the angle of theta. Okay. So that should be. the length of ac let me call that lac that should be uh 1.5 meters that one divided by ano ta divided by cosine diba this is the adjacent cosine of theta is equals to the adjacent over the hypotenuse so divided by the cosine of theta okay i have the theta kanina i define the theta okay and that is the length and naka meters pa siya Okay? Now, by using the parameters here, um the elongation, and let me call that as delta um, AC, that is PL over AE. So, our force here is 24 kilonewtons. I will um, convert this to newtons. 24 newtons times the length. Okay, ito yung length natin. And take note, na meters pa to. Okay, so I will convert this one by 10 raised to 3. Or naka-mm tayo. Okay, divided by a e. Okay, so magagamit pa pala natin dito. Um, by the way, we can just use pala ito, this stress. Di ba, P over area is stress. So, para mas madali, hindi, hindi pa ulit-ulit yung area pag solve natin sa area i just do it here the stress ac okay that one 19.2 okay p ito yung p over area okay times l divided by e na lang okay i hope you got that pl over ae yung p over a is just stress this one okay now divided by take note this is multiplied ha hindi ito point divided by the young's modulus 200 But, I will convert this to Mega Pascal. Okay? 200,000 Mega Pascal. Then, our, our answer, the delta AC is just equals to 0.166 millimeters yan, of course. This is the answer for part 2. Okay? Now, for number three, assuming that the strut is rigid, calculate the vertical displacement at A. Okay, ano yung significance um, by this statement? The strut is rigid. If this is rigid strut, okay, saan ba yan? Ito yan. If this strut is rigid, that means hindi yan magdi deform Okay, we can neglect the deformation at that strut kasi rigid nga siya. Okay, so in this case, yung mag-deform lang is yung member AC. Okay? So, if we can imagine that one, it will be like this. Okay? Look at this, ha? This will be the elongation of this AC. Okay? Klaro? Nag-elongate lang siya. Ito yun. 0.166. Now, um, we need to calculate the displacement at A, the vertical displacement. That means that one papunta dito, hindi ito. So, ano yung technique dito? Okay, ganito yung technique dyan. Parang nag-virtual work tayo. Okay? Look at this. If this does not elongate, yung member BC at point A, hindi siya nag-elongate, that will be unstable in that um, point. But this one, in member AC, nag-elongate siya. So, technique dito, at the point of elongation, okay, for member AC, this is the point of elongation, we will draw a uh, perpendicular line dito. Okay? Listen to me. We will do the perpendicular line. Ano yung ibig sabihin ng perpendicular line or normal line? The same lang. Uh, let me call this I denoted ito as EB, no? I bar. Okay, so let me denote this one as EB na lang para hindi tayo malito for the I bar. Okay? That one. Okay. So this is the elongation of the I bar. Then the technique is This is the virtual work. I will uh, we will draw a perpendicular line about this point. Okay? And that should be normal 90 degrees. Now, another point we need to consider since dalawa dalawang member yung nag meet at point A, we should also draw a perpendicular line about this point. Okay? And that should be ganeta. Again, technique we will do uh, draw a perpendicular line that one. Okay? And that should also be 90 degrees. Now, the point of intersection, yan na yung final point ng ating A. Datwa. one. Gets nyo? Ito na yung final point ng ating A. Kumbaga, na ganito na yung deflection ng ating strut dyan. Okay? Kasi wala siyang deformation sa ating strut dito. Okay? Kung meron, then we will just do the deformation dyan, then project natin perpendicular plane pa rin. Okay, and that will be in the in the number four. Okay, so how can we calculate this one, the vertical displacement? Let's call that delta sub b. Okay, so we need to consider this triangle lang. Okay, right triangle. Now take note that this, if this is angle theta with the horizontal, so let me call this alpha. Okay, uh, let us call that alpha na lang. If that is alpha then this will be our alpha. Okay? Now if this is our alpha, ito yung angle theta or angle 30 degrees. Okay, claro? Now to consider this right triangle, we can calculate our delta B na. That is just by our delta B. Take note we have this one, um delta e, b. So, sine function using this 30 degrees or theta. Okay? Sine function. Therefore, our um delta b or the vertical displacement nasaan yan ta delta v or the vertical displacement here should be equals to um ito delta eb that one and divided by okay sine function opposite siya sa ating theta no opposite yung EB sa ating 30 degrees so sine of theta okay I hope you got this one. Then our delta delta b. Let me just copy this one. Is just equals to that one, mm of course, and that is for part three. Okay, I hope you understand the kano principle. Now, ito yon. If the strut is non-rigid member, okay, non-rigid nasa, Uh, with dimensions of 70 mm by 80 mm and has a Young's modulus of 8, ninety uh, 90 gigapascal. Calculate the, the, the vertical displacement at A. So we need to consider here the um, ang ating deflection or deformation sa strat um, kwa na um, ano ito? AB. This is member AB, no? We, we need to consider the deformation of member AB. Okay. So, first, we need to calculate the stress dito or the force. Klaro ba? We need to calculate the force in order for us to calculate the um, the elongation dito. Okay? Saan Okay. So, I will just first calculate the elongation. Okay? So how how to calculate that? So first I will solve the force in member AB. Okay. I will just go back ha na forward ko siya. Okay. So by again doing at joint A. So kanina nag method at joints A tayo. So we can just solve the force in member AB by joint A methods at I mean uh, methods at joint A tayo, okay? So that will be if you can remember the forces here. And actually, this should be a compressive force. But anyways, take note yung force natin in member AC is going to that position, okay? So the force in member AB should be towards that, or that should be in compression. klaro ba? I hope you imagine na. Okay, so let me go back na lang para makita nyo. Sa unang slide natin. Sa forces pa tayo. Okay, ito. Okay, that one. I will just do summation. Um, summation of forces. Forces horizontal. Okay? Should be equals to zero. Dito yon. Okay, so as you can see, Um, FAB, AB minus um FAC cosine of 30, now FAC, then cosine of theta should be equals to zero. And again, as you can see, this should be in compression, nah, that should be in compression. Now, if I will rearrange this one, FAB should be equals to transpose lang ito. Ano ba yung FAC natin kanina? Okay, so let me go back. FAC is 24 kilonewtons. Okay, so that will be 24. 24 then cosine of theta. Okay, klaro? That one. And that is kilonewtons. Now, I will just calculate the elongation of member AB. Okay? The elongation of the strut. Okay? So, I will just call this one as delta strut na lang. ST. Okay? So, PL over AE. Okay? So, babalik pa rin tayo sa area. Uh, we should calc uh, we should calculate the area kanina pa lang, no? Para hindi tayo pa ulit-ulit. But anyways, uh, diretso na tayo. So, PL over AE, so that one. Okay, so that one. um I will convert this to newtons times 10 raised to 3 na lang. Okay, then okay, times 10 raised to 3. Then, our length. Ano yung length natin, nakuha natin kanina? San ba yun? Ito yun. I know. The length should be 1.5 na. The length of the member AB na or the length of the strut. San ba yun? The length should be the length of the strut. So, 1.5 times, gawin ko na lang siyang millimeters diretso, ha? Times 1,500 millimeters. Then, divided by A, uh, E. So, our area pala dito is ito, okay? Sorry, so ito yung magiging area natin, the dimension of the strut AB. So, that will be 70 mm times um, 80 mm times the Young's modulus na 90 gigapascal but convert this one into MPa. 90,000 MPa. Okay? I hope you understand this. Okay? So, we need this one to calculate the vertical displacement and that is in millimeters. Okay? Naka-millimeters ta. Okay. So, after that, let me go back sa ating ano elongation Um, drawings. Okay, so for part 4 na tayo. This is for part 3. Let me just forward. Okay, ito na. So, ano yung gagawin natin? Of course, we will draw the elongation at point A of member AC. So, ito pa rin yun. That is the elongation of the I-bar. And here, for number 4, we need to consider the elongation of the member AB or the strut member. Okay, so since that is a compressive member, that means that will deform pababa or it will be a compressive deformation. Okay, ganito yan. So from this point, mag-elongate siya by that one. Okay, ito yung strut. Ito yung ST natin dito, okay? That is the elongation of the strut. That one. Now, ano yung technique, we will draw a vertical line about that, that member or perpendicular line. So, from this point of member EB or the I bar, I will draw a perpendicular line. Dyan, that one. This one naman, I will also draw a perpendicular line. Okay? I hope you understand the principle. Now, the point of intersection, again, that is just the actual point of our member A na after nag deflect na siya okay i hope you understand the principle ito talaga yung uh, pinaka principle yung virtual work we will just draw the perpendicular line about the point of the deformation ng isang member natin okay so ito yon uh, the delta b or the vertical displacement yung hahanapin natin so how can we calculate this one Take note, we have this one. Okay? We have the, the uh, deflection of member AB or I-bar. Then, we have this one, deflection of the strat. Then, how to calculate this one? And again, this one should be, again, 30 degrees. Now, I will just um, zoom this out. Ito yun. Take note, this one is 30 degrees. Okay? The same kanina. Okay. So... Calculating this, how uh, to calculate this, I will just project. Again, um, you can do any technique. Ano yung makikita yung geometric form dito. But, yung una kong makikita dito, to calculate this one, I will just project that one dito. Okay? Now, if I can calculate this um, distance here, Now, considering this right triangle, big triangle dito, I can calculate that one no because we have this dimension total dimension dito so how can i calculate that one take note if that is 30 degrees this is also 30 degrees okay i will call that x this is also 30 degrees and that x can be calculated by this right triangle dito yung malit na right triangle and that is just that x is equals to um, delta EB divided by cosine that is the adjacent. No? Ano yung delta EB natin nakuha? Ito, 0.116. Okay, I will just copy this one. 0.116 or did, uh, uh, let me do di ko na lang, the variables para hindi kayo malito. No? Delta EB, that one, divided by the cosine. Cosine of theta okay so medyo ano ma-analyze and that is 0.192 mm okay so after that i will consider this whole right triangle dito okay claro i hope you can imagine that eta tong right triangle so the dimension of this one is x plus delta s or the elongation of the strut okay so by using this that is uh, the delta EB okay so tangent of theta mamanu um, uh, manuhin ko para klaro tangent of theta is equals to the opposite ano yung opposite side natin sa ating angle if this is our theta the opposite side should be this one delta s plus x atong uh, our delta s is this one the strut 0.062 mm. I will just copy this one. Okay? Delta S then plus X eta. And I will just copy this one. Ayon. Divided by yung hahanapin natin, delta V. Okay? I'll just copy this variable. That one. Okay, by this we can calculate this one by cross multiplying the delta V. So, that will be equals to okay so eto copy ko lang to then divided by the tangent of theta tangent of theta okay klaro this is for part 4 ha yung kinukonsider na natin yung elongation ng ating um, strat. then our delta v here for part 4 would be point 0.44 millimeters okay and that is the answer part 4 okay i hope you understand that now and that's it for this uh, problem um, next problem will be in the next video na.